Kepolisian RI Polri dan Kementerian Perindustrian Kemenperin baru saja menjalin kerjasama terkait pasokan bahan pokok. Kerjasama keduanya adalah pembentukan tim satuan tugas atau Satgas guna mengawasi distribusi dan ketersediaan minyak goreng bagi masyarakat. Nantinya Polri akan mengerahkan sejumlah personel seperti Satgas Pangan, Intelijen hingga Babin Kamtibmas untuk mengawasi produksi dan distribusinya selama 24 jam. Terakhir, Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo meminta para pelaku usaha untuk kooperatif karena kebutuhan minyak goreng meningkat drastis di bulan Ramadan ini.